coffee? Is your cup half full or empty? When we talk, you say it softly, but I love it when you're awfully quiet. Quiet. You see, a piece of paper could be a little greater. Show me what you could make her. You'll never know until you try it. Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue. Okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down. 여기다. 오케이. 여기 좀 잡아줘. 응. 이걸 잡고 팬티를 빼자. 이렇게. 하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 셋. 오케이. 됐다. 오케이. 이거를 잠깐만. 우리 그럼 이제 얼추 끝난 건가? 응. 그럼 내가 오늘 너가 너무 고생했으니까 선물 하나 준비했어. 뭐지? 기대해봐. 응. 보여줄게. 짠! 완성했어. 와, 널 맛있겠다. 위해 준비한 블루베리 빙수야. 한번 와. 먹어봐. 완전 예쁜데? 그러니까 약간 땀 흘리고 빙수 먹고 하면 좋잖아. 시원한 거 먹으면. 그래서 준비해봤어. 너무 맛있다. 블루베리 진짜 맛있다.
저희가 가시는 것 같아. 생각네. 거리마다 흐느적대는 오후 2시 무거워진 그림자 걸음마다 녹아내리는 지는 듯한 반도의 한계점 아스팔트 위 피어오르는 비틀대는 여름의 오후 끝없이 달린 나의 시간도 여름의 호흡만 와 진짜 엄청 좋다. 야, 어디까지 들어갈 수 있지? 여름의 호흡 아, 근데 물이 좋다. 그치? 진짜 좋다. 그럼 물 이렇게 해도 돼? 거의 우리 이렇게 돼. 거리마다 흐느적대는 걸음마다 녹아내리는 뜨거운 태양이 뜨거운 입김을 토해내는 오후의 2시 Oh, I can't stay sober, 'cause on both my shoulders there's a devil that I can't get out of my mind, and I'm falling over. Hard not to listen, hard to keep my distance. Do you seriously think that anybody really cares what you're thinking? And I really tried to get back on the horse too, but I kept slipping every time until you. Now I'm back in the game. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yeah, you lift me up, show me I'm enough, and I wanna thank you. Now I'm back in the game. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Brought back my smile, it's been a while. I wanna thank you. Now I'm back in the game. You share all your secrets, how to keep them at bay.
너무 맛있겠다. 나 진짜 배에서 꼬르륵 꼬르륵 소리가 나서. 어때? 진짜 맛있는데? 양념을 너무 잘 뱄어. 너무 맛있어. 먹어볼까? 이거 생마늘이야. 진짜 맛있다. 진짜 맛있다. 꼬들꼬들하고. 난 맛있으면 화가 나. 화가 나? 왜? 표정이. 너무 맛있다. 이것도 먹어봐야지. 이거 동주? 조개? 맛있다. 이거 약간 골뱅이 무침 같아. 진짜 맛있는데? 여기다가 이렇게 동죽 올리고 올려서 쌈 싸 먹어요. 양념이 진짜 맛있다. Goodbye is what she said when she said I'm sorry. And I'm dying on the inside, 'cause I tried but I can't hide the 이게 tears 감칠맛 that 더 fall 있지. from my eyes. Hold me close one more night. 진짜 캠핑의 묘미는 이 불멍인 것 같아. 이 타들어가는 소리에 멍하니 바라보고 있으면 뭔가 맑아지는 이런 느낌? 맞아, 나도 불멍 엄청 좋아하거든. 나의 두 눈을 제일 먼저 그대를 담고 가장 예쁜 말들로 그댈 미소 짓게 하고 바람이 차가운 오늘 밤 집에 돌아가는 길 또 그대 생각이 나요. 이른 아침 작은 새들 노랫소리 들려오면 언제나 그랬듯 아쉽게 잠을 깬다. 창문 하나 햇살 가득 눈부시게 비춰오고 서늘한 냉기에 재채기 할까 말까. 지혜야 잘 잤어? 너는? 잘 잤어. 좋다. 이렇게 아침에 일어나자마자 바다 보니까 파도 소리에 깼어. 아, 그랬어? I know you don't wanna talk much, getting worked up. Yeah, I know you can't help it. I know you're thinking about the long run and what you want. You don't wanna be selfish, but the truth comes out sometimes when you drink too much and you got too high. I know you don't wanna wake up and then make up.
완전 레스토랑 딱 조식 먹는 것 같은데? 색감이 너무 이쁘지 않니? 진짜로 고생했어. 와, 진짜 맛있겠다. 먹어볼까? 이 커피 너가 직접 내린 거? 응. 진짜 맛있다. 진짜 시원하다. 먹어볼까? 너 요리사 맛있다. 맛있어? 우와. 이거 진짜 완전 브런치 바에서 파는 거야. 맛있는데?